Shalom. Perhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahato tu sudah ruas dohot tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah, suak songoni nang dihamu, amanami inanami namangi uton parmingguon di Arianon, nadong di tonga-tonga di bagasna, horas selamat mengikuti kebaktian madihita saluhutna. Hamu donga sahuria, tapuji matukata Yesus Kristus naung pasauton baga-bagana, ima hasasaor ni toddi perbadia nata pestahon, dohot tahalason sadarion. Atong adorak sobongot ti tatu parsaoran nabadia rap dohot debata di tonga-tonga ni Huriana, martangiang nahohom mahita dalan pahibulkon roha doho pikirata. Amin. Tapangiar maswarata memuji debata marhite namarede hita sian bukwede nomor 640 ayat sada dohot ayat 2. Hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jahoba, lehonokku Tuhamu rohanai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatoku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku Tuhamu rohana marpak kilalaan.
Jala lehonoku matodiku tu bagasan ati-ati muna. Aku do mabahesa. Asa marparange hamu di bagasan akka patiku. Akka uhupu pe raduta muna. Jala patupau muna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mangajari rohaniaka na porsea di hatam. Marhite-hite todi parbadia. Saibuhai marohanami asa turepar rohanami marhite-hite todimi. Asa toktonggo dame rohanami. Makalason hagugoon nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 492 ayat 1-2. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo 1 patik pasapuluhon. Patik parjolo, aku do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup aku bayanomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu, manang ahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna, aikona uhumna do sogut akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onomarima ulahamu nasasi ulaomu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom laki-laki, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam.
Aidina onom ari do ditoppa debata, langit do tano, do laut, do nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papitukoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala diparbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudo natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hatan nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi kaliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi kaliangan ni roham dongan saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado pandok ni debata taringo tupatik nasapului, odo. Aku do Jahoba debatam ninna debatata, pargogo nasohatu dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niaka nasugo roha diahu. Alai asido rohaku diaka namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diahu, naso mangalausi patiki. Imasahatna, atong rap mangidugogo mahita tu debata, laho mangulahon nahobar tu patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Marede hita sian buku de nomor 105 ayat 1 dot ayat 2. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo napatupahon hasesan ni dosa di kami khala na dangolon. Markite-kite anak kakolongan ni roham. Say asima roham di kami akan mengarsakod dosa nami. Say sahapi matubagasan rohan nami hasesan ni dosa nami i. Lehon matu kami todim nabadiai, asa unang ganggu rohan nami di asi ni roham, alai asa hot rohan nami marha porsiahon, laho manggotapon nasa dosa dot roha portidion, asa hupasa tami diri nami tuho, gabi pelean na mangolu,
jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosa. Songon sitong namangulu ahu ninna Tuhan Jahoba. Tung na solomodo rohaku mida hamatean ni parjahat. Na lomodo rohaku mida hamumula ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita sian buku de nomor 108 ayat 2 dohot ayat 3. Hata ni debata turpuk di pestata sadarion tersurat di Hesekiel bidu 37 mamukasian ayat 10 sada saharrodi ayat 14 tajahama marsikat sorin dungi ninna ibana musetu ahu ale anak ni jolma aka huli-hulion sadok pinoparni Israel doi idama akan nasida madok nung ngatung masak huli-huli nami jalapesan arop ni rohanami naung pidum dohami. Jadi tadau muna ma ahu do Jahoba ia dung huukap tanomam muna jala huboa kamu nakok alebang sokki sian tanomam muna.
ido sahatna, martua do akan natu mangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Maredehita sian buku de nomor 655 ayat 1 dohot ayat 4. Rap mahita maka tidakon haporsiautai, songon nahina tidakon didongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dosan, natu mepalangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai. Naung gabea sia todi perbadia adorak soa bubuhon. Ido tuhata natu maun nabirni di panguhuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana dihau pinas silang. Natuat tu banua turu dung ditanom. Namulak mangulu do diari patuluhon. Namanai tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana pai mamula sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Ahu porsea ditodi perbadia, jala adok sada kuria nabadia, kuria hatopan nyala Kristen akan nabadia. Dohot diatai nama dok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dianguluan na sorasuda. Amin. Tabegema tikting ni huriata di mingguta sadarion. Horasma dihita saluhutna. Amanami do inanami hita saluhutna. Na marminggu di bagasan arianon tapai huti-hut ma amang warta nanang jahon nami di bagasan tikyon di minggu
Pentakosta na parjolo pardingotan hasasaur ni todi perbadia. Na parjolo bagian koinonia 2.2 pelayan firman Tuhan. Pada hari ini Minggu 23 Mei 2021 yang melayani firman Tuhan dalam ibadah pagi tadi dan siang ini adalah Amang Pendeta Johannes A. Sidebang STH, Kabid Koinonia Distrik 23 Binjai, Langkat. Kemudian 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 23 Mei 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Amplop disediakan oleh panitia di depan gereja dan dimohon amplop untuk tidak dilipat dan dibawa pulang. Persembahan tersebut dikumpulkan di tempat duduk. Kemudian 5.1 jemaat pindah. Terhitung pada hari ini Minggu 23 Mei 2021 telah pindah keanggotaan jemaat atau perorangan, yaitu Saudara Realando Sagala dari W4 ke gereja GKP atau Gereja Kristen Pasundan, Jalan Barata Yuda nomor 47, Garut, Jawa Barat. 5.2 pengangkatan guru sekolah minggu. Pada hari ini Minggu 23 Mei 2021 dalam ibadah minggu siang akan diangkat sesuai dengan skep sebanyak 2 orang guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah Cimahi dengan nama di bawah ini. 1. Angelita Stefani Boru Pasaribu dari WEK 3. 2. Dwi Putri Boru Panjaitan dari WEK 8. Kemudian 5.3 Pentakosta pertama dan kedua. A. Pada hari ini Minggu 23 Mei 2021 adalah hari Pentakosta pertama, peringatan turunnya Roh Kudus atau Pesta Parjolo Perningotan di Hasasaurni Todi Perbadia dalam ibadah pagi, siang, dan sore. Kita akan memberikan persembahan namar boho untuk keperluan pekebaran Injil HKBP Pusat. B. Pada hari Senin atau besok 24 Mei 2021 adalah hari Pentakosta kedua, peringatan turunnya Roh Kudus atau pesta kedua hari Perningotan di Hasasaur Nito de Perbadia. Kita mengadakan ibadah masuk pukul 19.00 WIB. Kita akan memberikan persembahan namar boho untuk keperluan keadilan, perdamaian, keutuhan ciptaan atau KPKC HKBP Pusat. Kemudian 5.4 pertangyangan INA HKBP Distrik 18 Jabar Tendier. Pertangyangan INA PPD HKBP Distrik 18 Jabar Tendier akan dilaksanakan pada hari tanggal Senin 31 Mei 2021 waktu pukul 10.00 sampai dengan pukul 13.00 WIB, bertempat di HKBP Jalan Lurah Cimahi dan live streaming via YouTube. Acara 1 kebaktian, 2 talk show perempuan pejuang keluarga, 3 ramah tamah. Dimohon kepada para INA HKBP Jalan Lurah Cimahi dapat mengikuti acara tersebut. 5.5 Join Us Naposo.
Nah, Poso Bulung HKBP Jalan Lurah Cimahi membuka pendaftaran Join Us. Join Us merupakan wadah untuk melatih bakat dan minat remaja dan Naposo di bidang musik, sehingga kedepannya remaja dan Naposo dapat menjadi pelayan musik di kebaktian hari Minggu. Bidang musiknya antara lain gitar, bass, drum, keyboard, saksofon. Kuota setiap bidang musik terbatas mengikuti kesanggupan pelatih. Oleh karena itu, bagi remaja dan Naposo yang berminat dapat menghubungi Saudara Ipan Pangaribuan, nomor telepon 0822 4067 5529. Batas pendaftaran hari Minggu 27 Mei 2021. Kemudian yang 5.6, pemesanan buku atau Ipola Pajonok dan mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau mendekat periode Juli sampai dengan Desember 2021 bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi Sintua Week-nya paling lambat hari Minggu 12 Juni 2021. Kemudian terakhir 5.7 jadwal ibadah minggu pada Minggu 30 Mei 2021 di waktu pukul 7.30 WIB adalah week 1, 7 dan 8. Pukul 10.30 WIB week 2, 3 dan 5. Pukul 16.30 WIB week 4, 6 dan 9. Songonima amang inang warta jemaat dihita mauliate. Meredehita sian bukede nomor 826 ayat sada rodi udutna jala tapapunguma pilihan naparjolo. Tuhan murid
di bata na sumurong siyan salu na roha. Imana mangaramoti akate-ate dot pikiran mo nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamakarongan na nihaulongan di bagasan Kristus Yesus. Berita nauli di minggu ta Pentakosta na barjulo di bagasan sadarion sangon itorop dohitaro naing masong dia na kanian sunggul-sunggul na mata na majatiting batotong manyan hita totong reta hita totong marsugut patupahon permingguan pesta Pentakosta na padua na tayo amang dah. Alani hatani di bata di bagasan obason imanan yenet sian Injil sinoptik ima Injil Yohanes bidu 10 ayat 4b sahat rodi ayat 15 alani utogiom mahita asa masika soring tajaha atong tamula ima ay dadasian mulana upabuhay itu kamu ala narap dope hita. Lam do tahero kamuna ala hudok songoni tuhamu. Ang godung roi bana ajaran naro pertibion taringot tu dosa dawat taringot tu hapit toron dawat taringot tu uhum anggo taringot tu hapit toron ima nalau au manopot damang jadi dang be idau muna au. Gudang dope nian si dohonokku tu kamu. Aledang tarbuak kamu dope nuaing. Pasang apon na doau. Ay jalon na do diau lahu mamaritosa tuhamu. Ola nima sahana di hama karongan nani holongan di bagasan Kristus Yesus na barjul sahali lasrohata ala pangurupion ni di bata di palos di bata do beita mamestahon ima Pentakoste na parjulo asa saur todi parbadia na paduahon mau lihat ma jalau pasata mi majo tabesia namang pareses distrik 2 Butulo Binjelangkat di tonga-tonga ni Huriata nang di Parhalado lumobini amang padita resort amang padita ha purba ima selamat hari Minggu dan horasma dihita saluna secara jujur aupe terkesi maro amang di penyambutan di kesempatan napinasa ni Parhalado marhita yang mata padita resort amang padita ha purba di palwas dape iba makubasi di tonga-tonga ni Huria KBP lurau nate amangda. Jadi somal dohita jalatadok tinitip sanggar bain ururuan jolo sinukun marga asa binoto serasa semangat dah kamu. Jadi mulai ma di aroro muna di apala obason nang doa karuas na soboy do pero olan marhite live streaming di Jabu betak buah di haurangon hai pason pamatang nang partodion sadok marhite Pentakoste na parjulon sai di gohito di perbadia ma
jalasai ditabai di batama hahipason di nasida. Amin. Iya, molo au ngai tadaham mamang. Ngai tadaham mau. Yang benar dong, jangan ada dusta di antara kita lah. Barang baru stok lama istilahnya. Molo au ado di Jabarteng Dion melayani IMA tahun 2010. IMA uju di Soreang, Resort Bandung Barat. Oh itu deh. Jadi las doroka sadok molo manangihon hata ni debata sotung mamerincol mana. Enak udah kita nacencing kita lah Kristenon. Sian udah berjami tak dangol aja ini loh. Enak jancengan ala batakon. Manicakin nomor saya ada aledang dibereng diri kan. Jadi hok dope kuar kuamang Padita Johannes Sidebang. Ada marga Sidebangi. Ayo. Isi mapoto marga Sidebang. Tarong mapoto. Kumaha tuh. Isi mapoto marga Sidebang. Dangi foto menang. Hah? Amang. Johannes Silalai Sidebang STH Siatongging hutaku. Oh itu teh. Ola naro pe Padita di Portibion marga Sidebang. Jadi nakwalap ola sada mak rodi saling liling nama forever inna di tongging. Kan itu enang. Jadi nawalap baru si manjun. Unang palay sukun nomor 3 do kenek manang supir. Ana jojo tekalap bata songonon. Yakin do pe kamu inang. Mola dong misalnya kenek manang supir di bagasan sada mobil adong namasa ro. Himakan udah penyakit tuhokan eda. Unang sa mobil hita kan hima ujung-ujung na kempes ban bala nai. So tung Porsche hamu songoni nang darang arong da. Kenek manang jolo manang dia petahoi dia dopan ni debata dos doi. Tohoro. Jadi suatu kubigi besok manuk ni supir do ini. Jadi haduan toluma paromaiku. Aduh langsung narir beda. Jadi yang gua amat situasi naga salah satu parhala dona paling ganteng do kota Jabarteng di niku mak ngai takas itu dana sida apalah lain nasida sang Arab pamergobas jina manu bonau baru Cina do dang baru Cina ga do inang hamu pe sono birong nau hamu beda imajo tarsingot tu si Horas Madihita salutna molo didokon Horas ahadu lapatan na Horas. Hah? Hanya oleh rahmat Allah lah semuanya. Oh itu teh. Hanya oleh rahmat Allah lah semuanya yang membuat saya bisa menyampaikan firman saat ini dan membuat saudara bisa berkumpul di tempat bait Allah sekalipun teman-teman yang belum bisa melalui live streaming di bagasan Hai Pason. Jadi napinangido ni debata boado ke antusiasarta boado respekku madok mau liate tu debata. Hama karongan adong sada wingot tu begi hatan ni sahalak nama alo dang nada tu dah ada tong dah alihu ni porser yang tu dah tu alana adong tu dah tu tolu ninna dah na parjulu dah tu belajar dah tu terpelajar na patulu na kami ha satai mo jote dah tu kurang ajar kan itu noy logika na majo sakala dah tu nga marsait boado ibana pamalu po na marsait kan itu noy jadi soto ngolo ang muamangin ang sobak ko inang ate sapala ng tahaporseay di bata na manopaw na mga leon ho sa kanguluan sahat siya dadanat sa rodi na ubano ko isido mga biko di bata tao dia mang so tungolo ho inang laho tu sungai ho laho tu gunung kidul ho inang majalo akahagugo dangarongi yakin damu mau larang lo pelet tu mau lo aporseay lo pelet artis nga hu sini kan idon waing
Logikanya aja kan. Jadi hata ni debata madok di ulon ni apostel saplono mai terbusara. Haporsiai ma Tuhan Yesus si asa malua kodot di sini. Di perjanjian lama di kan. Oh lu inamot dong berarti modok-modok kamu. Di dia tersurati. Anggurang di Bibel, di Alkitab, anggurang di Alkitab, di Android inamu mak. Alan nuang nuengon ngalam malas kita mabuan Bibel. Simpel lama tong intra Android. Di doksangonon janganlah menanam di dalam pot, pohon takkan menjadi besar. Tahu di? Alai tanamkanlah di tanah yang luas, pasti akan tumbuh besar. Janganlah menanam di dalam kekhawatiran, tapi tanamkanlah pengharapanmu di dalam tangan Tuhan yang sangat kuat dan kehidupanmu pasti menjadi besar. Danga dong nanggosada jolma na mangulu hita na dipasada debata hita di son nang akaruas ni uria na manoton live streaming. Danga dong alani haguguatay. Alay naing matauhon, naing matadok, semua itu hanya berkat anugerah daripada Tuhan. Dangarung jolma yang tidak mempunyai problema kehidupan. Sekecil apapun itu. Baik di tingkat menengah, bahkan di tingkat level tinggi. Semua selagi manusia diberikan Tuhan, hosaha nguluan, pasti diperhadapkan dengan ATM. Dan ATM na disakumu na inang, kan itu. Gurang do jolma ATM na, misalnya 5 jopo 100.000, alang ko pilihan na 2.000 kan itu. Songod dia dohita menghadapi ancaman, tantangan dan masalah. Plus agi hati, ancaman, gangguan, hambatan dan tantangan. Tui sedoho mangadu amang, tui sedoho mangadu inang. Alai hata ni dibata di Yeremiai. Pasahak ma anggu-anggukmu, berserulah kepada Tuhan. Gokom madebata, jauh madebata, songodia parsaorako, songodia parsaorata, tu debata, molo porsea doho, marhite tangyangmu, say narodo ibana. Tuhan itu sangat dekat. Tuhan itu sangat baik amang. Tuhan itu maha penyayang. Bukan hanya penyayang, bahkan dia itu adalah pencemburu. Benar toh? Wajar enggak Tuhan macam pencemburu? Maaf 1000 kali maaf. Bagaikan seorang istri yang berteman sama cowok misalnya tentang arisan aja pun kita udah agak enggak terima. Benar toh? Bagaimana juga Tuhan? Molo hita mar debatasi leban. Molo hita makapor siya itu pegana-ganaan. Nunga marungur sadia hagabipion. Alan ido nakikulokon jembatan yang sangat pendek di tengah-tengah kehidupan adalah putus asa. Benar enggak? Tapi jembatan yang sangat indah, jembatan yang sangat panjang adalah pengharapan. Sudedo kita makirim akan mendinggan. Dan ngadong nanggosa sahalak makirim rotu ibana nasudinggan. Alan ido selagi diledepehi tahosa nguluan, kita selalu diperhadapkan dengan masalah. Apalagi nuengon masalah COVID. Panterei ninna, semua badai pasti berlalu. Sekalipun besar yang membuat COVID ini menjadi takut kita. Tapi katakanlah sisa datangiang maita marhite minggu Pentakoste naparjolo sadarion. Katakan dengan imanmu bahwa lebih besar, bahwa lebih dahsyat kekuatan daripada Tuhan. Asal mahita porsea tu dibata. Alani itu kamu kerongan molope ditadikot debata portibion nako ibantu surgo laho paradion inganan nisido paradion aka inganan na porsea tu debata.
ponggol pabigahom mayamanginang naman doko ni jok do nakipeta doko di iman rasuli manang au porsea ponggol pabigahon di salah satu item minggu tasadarion ponggol pabigahon ha dakku begi patuluan namay doko dua ya au porsea di todi alani itu todi perbahadia itu adalah memperbaharui, menuntun, mengajak, bahkan mentransformasi kehidupan seseorang. Molo salilingodo ibana dang jonok manang say mangolo di bagasan haholomon marhite todi perbahadia ma mian di roha nang di ati-atina. Sadok todi perbahadia manang Roh Kudus tetap bekerja. Cuman masalahnya begini, ninna halak dah. Ibaratnya begini amang. Omma, maaf tangan kiri. Omma to di perbadia dah. Roma to di perbadiaon. Tu horong sekolah minggu. Hei anak-anak sekolah minggu, apakah saya sudah bisa masuk ke dalam hati dan pikiranmu? Aham harus di sekolah mingguan. Jangan dulu lah dulu Roh Kudus. Kami lagi masih enak ini main kuaci. Ibu tamu mar kuaci. Manang mariye. Nah jadi ditulak ibana do. To di perbadia ujungnya keluar mak. Nang sonipe itu tingkat remaja. Nang tu tingkat nak bos bulung. Baka tu paropuan. Saat tu horong ama. Rodo to di perbediaon. Tu roha nang punguan ni. Aka paropuan. Alai dan aka panggosip kan di donoaing. Nah, istilah na yokon jolma. Panggosip aka ipsi. Ibu tahu udah ipsi? Dan ibu toh hamu yang goib si dulu yang di kamus dan adongi ikatan ibu-ibu panggosip seluruh Indonesia. Agi lului hamu di ensiklopedia kamus dan adongi suku kamu toh mata padi taresota amang purba dan adongi calon pareses takan di dunia yang sayang dia mamona ngamata pareses buse alana sia luraun gudang do tercipta menjadi amata pareses. Semua itu berkat dukungan daripada para halalu dan jemaat. Alani ido nani maksud Roh Kudus selalu do menghibur. Roh Kudus selalu do mangaleon kebenaran. Dakea dilea di mata tod di hatauton. Tuhan tidak pernah memberikan roh ketakutan, tetapi Tuhan memberikan roh keberanian, roh kasih sayang. Molo dileo di mata roh manang tod di tuho barani doho menegakkan kebenaran namang. Lusima marhite di tonga-tonga ni kehidupan ta siganubari. Alani do nakikurokon buado hita na manguluon. Nakanya kurokon molo tung adong pepermasalahan gokom ma lopi matangamu jauh ma debata berserulah ho songo dia hita manggokon naneng marpesta maaf lau pangolio nanak lau pangolio boru. Saya daupe kita tardangi do kan. Songoni man ya bain antusiasmu inang lahu manggokon debata bongot tu bagasan roham. Jalan marhite to di berbediema na manuntun memperbaharui mentransformasi hangoluamu. Hamo karongan alanido di lubao do hita asa totong mahita marhite to di perbediema namangula sotung oloho marsakinang alai molo tung marsak peho alani aka problema kehidupan nama baik kojut ni roham pasaha ma tu dia bata martangia ko stokin tangiangi dang holanikon sera halak sadusi manang parisi gajang dang pala alai boado ke aslian hati nuranion madok mauliate tu debata porsea do pehoinang tangyang mi. Kenapa manusia dituntut berdoa? Karena Tuhan pun berdoa kepada Bapaknya. Wajib manusia ciptaan Tuhan yang pada hari ke-6 harus berdoa mengucap syukur. Genauti seauton. Kenalilah dirimu. Utad dado diriku natinop panide batas ya debu jalan mulak ikut tu debu dak ngarung mungkin mulak tu bau sidangkan.
Utada do diriku molo tung arang pe parbinoto aku, sinadong aku do na asing, sia dia doi alusima di bagasan ni roham. Songonau, utada do diriku kepala bidang koinonia di kantor distrik Binjai Langkat, adong do atas aku amata pareses. Molo ahari do ko pimpinan ikoniula do. Baun atong kepala gabit, unang atong alay kepala gabit, gabi lomo kan, dang niulobe perintani komandan. Ima tibe-tibe naso manada halak. Songon ada ko si Musa. Orang yang mau dipimpin kelak menjadi pemimpin. Ido nani dokon di bagasan obason, tanamkanlah, jauhkanlah, yaitu pengharapanmu, perlihatkan, tanamkanlah, jauhkan kekhawatiranmu. Jojo doi tamartangi yang amang, dia kapartangi yang. Ketika kita mengakhiri dengan doa, amin. Roh anon sawati anon aka hata sohata, Victor mangirpo do, hapor seauta. Kan itu? Puasa songoni, aladang buhul rohata, pasahaton manang makapor siai, tangyang tai. Tangyangi ima salah satu komunikasiku. Napas kehidupan orang yang percaya. Dan doa tidak memerlukan pulsa songon handphone. Molo habis pulsa minang si Veronica do mengalusikan. Tahu di? Ale yang gede bata 24 jam OL. Molo digohi to di Porbadia do kita memangarimangi sejauh mana, seberapa banyak habis waktu kita bergumulkan di dalam setiap hari. Apakah habis waktu kita kepada Tuhan atau hanya kepada siang sia-sia kita mah nama boto. Sotung lupa kita kacang akan kulitnya. Songonahai dia mangi nomor pesawat maju. Ketika kita mau naik pesawat, gomos do kita martangi yang kan. Tahu dia mang? Aduh saya mujo. Oke, si patakan anggo digijang kan olo doa ha, sira lagu putar ke kiri, dan olo di kan? Lam tapagomos do martangi, ali Tuhan, oh Tuhan. Tahu dia mang? Imana nih di Jakobus 5 ayat 10 doa yang benar sangat mempunyai kuasanya yang sangat tinggi. Dibagi di batado tangi yang tak. Dukoni rede slow naik musik, mubang musik kapalon. Lamaning medep. Aku Tuhan tolong je Tuhan amang, merjanji ya Tuhan tokoni. Anu nang kumolo guru sekolah minggu au, kupeleo pediriku marite to demi ikut dengga ku si sekolah minggu. Merjanji ya Tuhan, aru mate inang musik tong. Kan idolak Batak. Jadi baru Tuhan anon molong ngalakonon tiga-tigaku padiku do akan asing molo yen ku jualan non upasahap ben no tuhuri ya Tuhan pos maroam Tuhan ini lo kan merjanji do jolmai te singkat cerita songo dia mah neng landing memana kan amai do ibana Tuhan secara sebuto ho do au Tuhan au ipsi do au ada dang ngolan ipsi perong do ikatan nama panggosip seluruh Indonesia. Sudah itu dihatai mula-mula tuah majo tu Palestina Israel kan. Baru non 224 baru ujung-ujungna tu parhalado kan ada ujung-ujungna tu titing peng mani pengeluaran na gudangan kan itu aing. Nah masuk di sini naing mahita digohi todini di bata sapala naung dia porsiai ho todi ina mangula namian di rohan nang di hati-hati nang di pikiran doho ti mainang sotung tulak nakiku do korodo to di Porbadia tu sahala ama amang si anu ngaboyau bongot tu rohan nang pikiranmu asaboy homar saur tu gareja sadarion. Nah tapi marhite live streaming manang roho tu gereja, unang maju tu nami ba, unang maju minggu depan maju, paitejo otuson, ujungna mula do, todi Porbadia, nang songoni pe, todi Porbadia pe mangula tu nasa jolma, nang tu perempuan, aboy be nang masuk
to di berbeda itu rokam agak tuan nami unang macoba ning arisak kami kebetulan sadari menarik kebetulan rong seula hula jadi mana bisa ada B2 betul lebih opat maju jadi sudah mar minggu. Nah masuk di si orang yang tetap meyakini Roh Kudus bekerja, yakinkanlah sebagaimana topik minggu ini, Roh Kudus akan menghibur, Roh Kudus akan mengalihkan agogo di hoinang. Ima edit ta anon dung sipul jamiton, agogo odo dokot apul-apul do dilihat di bata. Asal mahita bulus mang pasahaton rohat tatu di bata. Alan ido molo neng merbedai kamu amanginang dang nahudok kona semarbedaya te. Tidak ada keluarga yang tidak ada pernah adu muncung detong. Kan ini namanya atusan. Molo neng merbedaya mu amat taro inata. Bukamu buke di nomor 732 pasti dang marbedayamu. Ame pasu kami ada dan lewat tuau pasti dang muru amatai agak-agak mente deh kan pas alai unang atong di awal bulan sajo anggo akai na top pena cencengan no nati amangate anggo di awal bulan songoni marabi pur maholong na tua matai ali anggo di akhir bulan di huriau dang adong kan di dunia kana burjo AKBP luraon di huriado alai molotung adong pesifat manang karakter songoni naing ma dang adong songoni hama karongan alani ido didok Tuhan itu tidak pernah memberikan roh ketakutan tapi memberikan roh kekuatan dan kebenaran dan kasih. Dang pala wal jabar gobe apa itu kasih malodo hita mendefinisikan manang mengaljabarkan kasih itu berbentuk skripsi, tesis, disertasi. Benar toh? Alai sadar mahita boasa hita makaholongi debata. Ala debatado jumolu sahali makaholongi hita. Di dia tersurati di Bibelin hamuma. Manang di Alkitab, manang di Android. Sada Yohanes 4 ayat 10 sia. Arung cerita, alanya halam ngali holongi. Ala parsaorata nungalam rasul, nungalam tapaholang parsaorata tu debata. Padahal Tuhan melalui firman-Nya mengatakan, mengingatkan saya, mendekatlah kepada Tuhan, maka Ia akan mendekat kepadamu. Jangan salah tafsir. Hana sudah konon padita Yohanes silalai sigating lauti. Jenek peiba. Ulaya do diriku gabe song leader. Ulaya do nyon aktif daw. Alay dang setimpal pabayan aku, pelayan aku. Sian ala kadak kaya sama sekali. Marminggu jangan. Soto ngolo hita do kosongan inang. Apapun pemberian Tuhan itu jangan katakan kecil. Pemberian Tuhan itu adalah besar. Yang diminta dituntut Tuhan bagaimana respon saya mengucap syukur kepada Tuhan. Adong sahala keluarga marga aman ikut ano nanggo marga manang burusi barare ni kuno menuntuk inang padita resort kan itu marga sidibang ni kumate asing dangar marga sidibang isok kan tarsingat tu holong nakinatuari gubigir jami tanya mata padita resort tamang padita hapurba tarsingot pamas-mason burung namir tongani kanina no aing burung di baku. Jadi dung majalo pasu-pasu parbogaso mengalir tengah siamu dan nasida kan. Sada tiki Roma gempa bumi. Ibu tamu do gempa bumi? Isi mah boto gempa bumi. Suhul gempa bumi loak nanya teh. Roma suhul gempa bumi kan? Jadi sada tiki urowa ngapiga yang pala dohonon batate marwindu manikku ngau pak windu alakon SKT songon edei inang ede favorit mi inang alani sangiris gabi urang sebarang jadi ngau opak windu alakon dang makatai sadar SKT mak marsading inna bermusuhan
Jadi molo mangide sesuatu misalnya iko marhite tulis sedang sonar marhite WA, WA sonar stok gitu kan. Jadi saya tiki singkat cerita sanang bosak kamu. Mati malapu. Anggo nasa jol mana mar pikiran naringgan saya dipaholang do aka suhul kan itu. Molo suhul ro mati do lapu. Jadi saya tiki inat tahun masuk tu ada kamar kan itu. Amat tau pe marga si debang si gateng lauton songon dia pe gateng nautik ibana gudang kan itu. Tong do masuk tu kamar mati do lapu gulap. Saya tiki di dadapi inat toma mancis nik majote unang pala handphone di dadapi inat toma dapok memantison amat tape dapok mengalului mancis ujungna mar si jalangan tangan mana sida sogok nei hepok baibana maju pangi padita resop manang parhaladu amang padita aku mulai hati nalasar wakba mang bahasa ina basudi kon las doroha ina mong padita manang pangulan aguk manang parhalado kan imada muluboy amang padita aha inang ina mataon muluboy tiap hari manian roh gempa bumi ina matong benang nariti do ina taon ina bahasa dohono mosongoni ina parhaladoon ido mang nabuderi na lasar aku nunga opak windu manang 32 tahun dake ditiup amat takut tangaku ipe awal dan terakhir ketika menerima pemberkatan pernikahan ujungna di si mana anong nariti dohoin na musim tong lapatan na di si boasa masa songoni dang adong holong ala nasai dang tapangi dodo roh manang todi namangula todi si hodar magwarne alan ido di pesta tanuaingon Pentakoste na Barjolo naing masongod dia hatoropat tanaroon apalagi sadarion salah satu agenda tahun gerejawi HKBP molo hari paduaon hurang doinangkan itu kan sasitong na kebangkitan, kenaikan dan hasa sahur di Porbadia adalah satu dogma yang sangat kita yakini. Nyon Natal do, angko Natal hepoisasi mahita bila perlu sadarin Natal lisan, Natalak ni dohota sudi baju baru. Eda seragam apa kita eda, nuansa apa eda? Kan itu hatanya kaida sudi. Nuansa datang dipikir ngutu pesta. Maka tatai bering makan eda si patuni kan, bering makan baju ini pengantin kan, anggo di sodang adong, kada burju do isona. Ngau bering natuari, mari kita hatan iba barita na pinasanya matapat dari sotuari. Sadok hamu aka istri, hamu aka ina, ikut tuduk do tua ama. Molo tung tuduk pe hamu inang maaf 1000 kali maaf, dang na dijok kamu oto daong toka. Alai ikut tuduk do hamu. Nang tua kaama, unang gabi lomo-lomo. Kan itu nuaing, unang mandok. Alaniau do keluarga gabi sukses. Alaniau. Alai keberhasilan satu keluarga itu adalah berasal bagaimana keluarga itu mengundang kehadiran Tuhan di tengah-tengah keluarga. Songon hatani di bata Joshua 24 ayat 15. Molo dong aku saja bu ikon Jehovah do ngaku. Alan ido di tobita di sadarion. Songo dia hatoropan ni rota di bagasa sadarion naing mol adong pesta na paduaon totong malam ringgas mania kita. Unang gabi lam sumurut. Kan ido di sima di pataridaon memang benar-benar kita dituntun oleh Roh Kudus, diperbaharui Roh Kudus, marhite topik di bagasan sadarion, Roh Kuduslah yang menghibur. Molo tung adong pe nama bain marsa ko inang, dot akalan na asing inang, marhite akapabahenan nama bajut ni roham, mabain asa emosi, mabain asa suguro roham, mabaloson akan ajat, sotung olo balas. Tuhanlah yang menghibur. Karena apa? Tuhanlah satu-satunya yang maha
adil. Sebagaimanapun panicakon mabahit ho penganiayaan manang diroa-roai hope di paroa-roa pe hita manang songonau marua ma di paroa-roa au ngaroa au kan itu so tung tabaloso ni alai tahangolu mahata ni debata songo dia adar di dok di Rom 12 ayat 10 sia perjanjian lama ayat kote tidak ada hak pembalasan saya. Tapi biarkanlah pembalasan itu adalah satu-satunya hak daripada Tuhan. Alan ini tagokoma todi parbadia menghibur kita. Sai dipatuduhon jala di leo di batado todi kebenaran di hita. Molo di leo di bata todi kebenaran ikut barani do hita menegakkan kebenaran. Unang muai biar hoinang. Ala di bata dak kea mengaleon todi ketakutan alai todi habaranion kasih dan pengajarion diri alan ini lumo bisa darion stokinari dilantik marhita mata paritari sota akka guru sekolah minggu piga lagi yakinlah dengan Roh Kudus saudara melayani di ulaon kategorial sekolah minggu unang neak kita inang mace maoldo mendidik akka sekolah minggu kesabaran dituntut dari si jala marhite todi parbadia mahita mangula di tonga-tonga ni rohata molo adong pe pergumulanmu marsako unang madabu ho tu bagasan hahulumut atong tabu ko jo buke detajo nomor 420 alu 420 alu dapat doa mang bisa kakak 428 tai deho majui opat 2 walu. Ayat 2 do ayat 3. Tadi mah asa unang deotalu di banaho lomoni bereng Yesus si Tuhanmu bernit nati nanai unang ganggu roh amuna di pandok ni di batam pasatona baga-baga pos roham di debatam alanipa dawar sakmu hot mati hop Tuhan mi tuna dengan do ditoku salut na masai unang ganggu roh amuna di pandok ni di batam pasatona baga-baga botroam dewa alani di hama karongan roh itu adalah roh penghibur dan kebenaran bagi kita dan menguatkan bagi kita orang yang percaya. Tetaplah setia kepada Allah karena akan banyak penderitaan, penganiayaan atau kesusahan. Unang balua debata mangulama toddini debata di tonga-tonga ni rohata unang madabu ho tubagasan hahulumon alai manguluma marhiti toddi parbadia lampos marohata asa dipatulus dibata baga bagana amin. Maulia tema ali Tuhan holan asini roham do nau pangasaon hami saha tobason di palwaso naposo marsaor pasahaton hatam di tonga-tonga ni huriam ni uluan yamanami paditaresot ha purba rabdot
dengan nasida parhubas nang diharadion diharataon ni amanami inanami namarsaur di huriamon nang nasubui rap marhiti ala ni parsahiton perdagingon nang partodion tuhodo hupasahat ala ni Tuhan marhite hatam sadarion naing mamanggohi todimi di hami jala memperbaharui do menuntun pardalanon nami pasu-pasu mahuriamot Tuhan pasu-pasu maakaruas ni uriam molotung adong dope namanagam saha tua bason naso di leon hodope las niroha maritia kaparianakon paingot matotong marhite todimi asalam girgir nasida mangido huasom huboto hamido hodo sasada sadibata nama masu-masu akabortian ni akaina nang akaruas na pongon di bagasan parsahiton songod dia tangyang nasida tangyang ni huriam tangyang nami di bagasan obason tung mangielek mahami asa homa na mga leon haipason dot hama malumon di nasida upasat hami ma huriamon asa di bagasan hadamion nanilo ni naposom mama nami paditaresod sekeluarga di bagasan haipason opiali Tuhan dina dipasahat anak ni dohot bor ni huriam mamilihon rohanasi yang makubasi di kategorial sekolah minggu ang giat marhiti na pinabangkit sa tonga-tonga ni huriam gabi ula-ula manasida laho mabayan barita nauli tuak ka sekolah minggu gabi marsanga magwarmo ala ni marhiti parsaron nami Tuhan hodo na mga hagugo di hami penghiburan dohot kebenaran marpanangi jala marbinigi mahuwali Tuhan jumulose sama dosa nami asi maroham amin. Dihamuak kamanami dot inanami adorang papungupuliak kita no marite deta ta pa ojak do di bagasan obason lahu patadahon hut melantik dua halak guru sekolah minggu alani ujuh hamima Angelita Stefani boru pasaribu rotu joloon soksongoni dohot Dwi Putri boru Panjaitan untuk hadir di depan menghadap pendeta. Amak-kamang datamak kenang di naargani pangajarion sekolah minggu di Huriata KBP Jalan Luraon. Angelita Stefani Boru Pasaribu bersama dengan Dwi Putri Boru Panjaitan telah menjalani prosedur pengangkatan guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah dengan menjalani 2 tahun masa kaderisasi untuk diangkat menjadi guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah. Sesuai dengan pengamatan dan penilaian serta rekomendasi seluruh guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah, maka kedua orang yang telah disebutkan namanya telah memenuhi persyaratan untuk diangkat menjadi guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah. Dengan demikian kami akan membacakan surat keputusan nomor 1 SK GSM 18 Romawi 5 2021 tentang pengangkatan dan penetapan guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, menimbang perlunya peningkatan pelayanan guru sekolah minggu, perlunya penambahan guru sekolah minggu, bahwa mereka yang dicantumkan namanya dalam keputusan ini dinilai telah memenuhi syarat dan cakap untuk melaksanakan tugas guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah sesuai dengan aturan peraturan HKBP amandemen ketiga serta program kerja HKBP Jalan Lurah tahun 2021. Dengan ini memutuskan dan mengangkat serta menetapkan Dwi Putri Boru Panjaitan dan Angelita Stefani Boru Pasaribu menjadi guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah berlaku sejak ditetapkan
Dan jika ada terdapat kekeliruan membuat surat keputusan ini akan diperbaiki semestinya. Ditetapkan di Cimahi 23 Mei 2021, Pendeta HKBP Resort Jalan Lurah, Pendeta Hasian BMS Purba. Karena itu saya Pendeta Resort HKBP Cimahi Jalan Lurah melantik dan mengangkat Angelita Stefani Boru Pasaribu menjadi guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah, dan Dwi Putri Boru Panjaitan untuk melaksanakan tugas guru sekolah minggu sesuai dengan aturan peraturan HKBP amandemen ketiga dan program kerja kategorial sekolah minggu HKBP Jalan Lurah 2021. Tuhan memberkati saudara-saudari sekalian. Demikian kami minta untuk berdiri menghadap jemaat di samping Amang Pendeta dan Dwi di sebelah Amang Pendeta. Hamu kamang dot tamak kainang omana sida naung tapa ojak gabe guru sekolah minggu HKBP Jalan Lurah alani tatangnya komana sida anggia denggan diajari kaya anak kotai ala mauldo mengajar sekolah minggu pada dahun debata Tuhan Yesus Kristus doto di Porbadia tuak kadak danak margogo manasida lahu mangula ulauni tuak karina neng ropi narguguan ni di Porbadia laus marhiti onma jinung di haurangan ni tenaga pengajar guru sekolah minggu rupi dihuriat tanggi adong nian nasidana dua sian horong niak kaparpuan ala hitung di hari kotok kuriat tado adong nian sian horong niaka bawa doli-doli laho mengajar guru sekolah mingguta mengajar sekolah mingguta tuaka arina nengro. Tuhan memberkati. Songonima pajakono di guru sekolah minggu, silakan duduk. Maret dimahi tahut papungu pilihan. Hari
suatu dosa, ku saliling naik, mengelih Honda midong Tuhan, tuakan na pojok rohai, songon amado anakona, olongi tuhatai Tuhan, dengan di pangurupi ono, obartu padana Tuhan, di bakal amat tanari ginjam, idoa osuku say toto, di pagi-ringirin kita ngana, dameso nang doro akino. Hamu akadongan na hinaolongan, saliling di portibion hita say rongomdo akaparukilon, hapor suhon doko sita onon manosa ngoluta, tarlumobi di situasi pandemi kopiton, nama bain ngoluta marmaol diaka siulaon sigano pari, makorhon hamaolon di parkarejuan, tiga usaha do lan asing, alan imanaham mahita mangadobi saluh nai, marhite na dileho debatado tuhita, tod dihagogoon, tod dihaholongon, tod di pangajaran diri, dada tod dihatauton. Lumoho para siro, sabagirgin roakon, mangindeho dengan basa, nilehomu diawon, diruaku masuruhan, mengindeho sangamin, puji aku, oh Jehovah, pesta parningotan hasa saur neto di porbadia sadarion paingoton asa totok kita gabe si tindang ini barita nauli nang pe situasi na maol ala ni pandemi kopiton asa marhite si tindang ini Tuhan Yesus hita gabe hapapater pabuan naung di hita si leon di bata ima to di porbadiai borha mahamu ai didok to hatado alai calo munado hagogo ni to di porbadian na songgop tu kamu gabe si tindangi kumahamu di Yerusalem, do di sadok Judea, do di Samaria, sahat roh di ujung ni tanoon. Lahamu, dunia Yesus Kristus Tuhari. Yesus Kristus Tuhani,
niya kung mapiliata, ali di bata ama namin na di Banua Gijang, Kodo, Haroran Saluhut, si Leon Leonaringan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hubasat hami masiyan na nilom itu hami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husto si Jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ko para siya kami pilihanon. Patibul ko na radyaom di tonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marukan nami, marhite-hite todim. Asalam tadda kami gudang ni si Leon mi tu kami. Asalam gir-gir kami, madok mauliat itu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ali Tuhan di bata ama nami, na sotarasam dugudang ni sileleom mudi hami, todim na badiay di liako tu hami jolma, sumonggopi hami na leaon, na umargay do di leon ho tu hami, jalagumo dang doi sian Portibion, do sian pangisina sudi. Ope, mauliate marukan nami, jala pujian nami maho, ala ni sudi habalgao do tamuliaumu. Naong pinapatarmu tu kami, selehom matod di parbadiay tu huriam, akan naulo mangiuto Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiay, jala dipatotok kami mian di barita naulii. Alito di parbadia, say pasada mahuriam na pinapungumon, asa masih joloan, jala masih holongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiay. Sodangi jalapati yurmahami asau tadahami akado sadot nabalga do na memet si pasidingon nami say buas maho manesa dosa nami asalam badia jala ibaru hami goni pari asa tarbaik kami saur di bagasan huria nabadia nasa sadai say odihon jala padomu hami tu amai asa posroha nami maddok ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay si leon-leon tuhuria. Asalam gada torop niya ka parbarita nauli. Dot pangajari do para siroka na mamaritaon habal gaom mo di Portibion. Say sodangi jala paso-paso sudi patpunguan ni halak Kristen di gereja. Di parsikolaon nang di bagas nabi. Asa tao na sida saur tu parpunguan sugut. Say sungguli akka natarpudum. Jala parguguy akka nagale. Say songgoti maaka naneang do natakang maroka asa ditinggal ko na sida hajaton nabi say parohay akan nabujuk roha jala apuli akan namarsa doho nadangoli asa unang dirupa-rupa Portibion akan namangoliho say tatap manatargugot do na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Yesus sehajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida say ramoti mapikiran niya kapanggomgomi panguhum dot akkaraja asa tigor uhum nasida jala asa diabiari nasida ari paruhuman sugut say patugu haporseon nami asa totong ingot tami naung sesa dosa nami jala buanom hami tuhanguluan sugut say sungguli pakirimon na mangulu di kami asa posroka nami na malakke dagingon panguluom mudo muse asa masuk kami marnida di bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia makuarmu. Say roma harajaumu. Say sawat malomon ni roham di Banu Tongosong na di Banua Gijang. Lehom matu kami sa darion hanguluan siapari. Say samadusa nami. Songon panesa nami. Dido sa nidongan namardo sa tu kami. Unak kami togiyo tu pangujunan. Balua mahami sian pangago.
di pasu-pasu jala di ramotu Tuhan di batama ho di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopako Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim amin. Ya muakamanami dot inanami alarak tapal wasdope marsijalangan horas boras maria dak kadangan horas manak so marsijalangan nate paditata padita side bangalai moloning marsitada kita ropean nodok nasida arok sisukunota boydo pe di joloni alaman ni gereja te yan nonate parsawarat tarok nasida auliate ma adong dope tong hot sian ias niro haro las niro hatta pasato tu dana pensiun HKBP di poti dana pensiun na di joloni gereja ta horas